Wel, yma yn yr adran gwn, y gystadleuaeth sy'n mynd rhagdir y funud, ydy'r gystadleuaeth i'r eist. Eist Cymraeg. Cymraeg, ie, eist Cymraeg. A'r eist ifenc, ie? Ifenc yw'r ein awr, ie. Ydy'r cwn ma heb bod yn hela, felly? Ie, na chi'n iawn, odi. Odi, mae sawl eistedd yn y clas, i roed fi bod at wech i gael yn y clas. Mae'n tywi yn cosi yna, mae cwrt y cadno, llan hwnnw na Iarfon yn tywi. Yr un enwau sy'n dod i'r... Ie. Bob gystadleuaeth na leo. Mae yna safon, beth sy'n mae'r safon yn cymaru? Mae yna gwn da i weld yma. Oes, mae safon yn uchel o hyd. Odi, mae safon da o geist yma. A da chi chi'n sôn yn gynharach bod yna rhai ar cwn, mae wedi bod yn gystadlu. Odi, dros yr haf, odi. Lot o sioiau cwn i'r paciau yma fynd i ddangos, oes? A pob pac yn cael ei sioi i dan yn Dwi'n gweld. Odi, maen nhw'n mynd rown i supporto i gilydd wedyn. Ie. Odi. A sy'n mae'n gweithio wedyn efo bridio, dyn nhw'n gallu, os a wahanol bridiau neu os a wahanol linach o fewn y bryd i ddilyn neu be? Mae'r linachau gael, maen nhw'n mynd mwy agos at ei gilydd. Maen nhw'n mynd i gael. Dwi'n o job i gael linach, wel, sydd ddim yn perthyn yn nhw ar un o bryd yn nhw. Odi. Neu bethau newydd, ffres yn bryn. Odi. Felly mae deg i ddweud bod rhan fwyaf ar cwn Cymraeg, mae nhw'n rhyw fath o berthyn i'w gilydd yn rhywle. Odi, mewn ffordd, odi. A falle bod fi'n gofyn i'r dyn rong, ond da chi'n meddwl mae'r cwn Cymraeg ydy'r cwn hela gorau? Wel, ie, yn y tirwedd sydd yn Nghymru. Dim ond un sy'n gallu neud y job. Yn neud y job yn iawn, mae cwn ffel i gael wedyn, mae'r un i dda yn y lecs. Ie. I gael wedyn, mae cwn croes i gael wedyn i Cymraeg a cwn Saesneg yn mae'r un i. Na chi. I gael wedyn i hela, mae'r un i'n hela dda iawn. Ond mae hyn wedi cael ei bridio ar gyfer y tirwedd anwastad ar ffrwcs, ar mieru, ar ffaith bod nhw'n gallu hela ben i hunain yn fe, bod os o'ch o tirwedd bod chi'n ffili bod dan nhw'n fe, maen nhw'n cwl saff yn stoc. Ie, yn hollol. A rai o'r paciau yma, ydy'r un yn baciau sydd yn mynd ar gefn ceffil neu? Oes. Mae rhaid sydd yn yr un i gyd yn mynd ar ceffil. Ydy'r paciau yma i gyd yn dilyn ar geffil yn nhw? Odi, mae cwrt y cadno, llan hwnnen, Iarfon yn tywi, a tywi yn gothi de. Hela wyau di sadwn yn fe. Ar di sadwn maen nhw'n mynd, ie. Di sadwn maen nhw ar y trail hunting, mae di sadwn o fe. Ac yn denu torfeidd mawr siŵr a lot yn mynd ar ei holen nhw. A lot yn mynd awr, mae eitha popular o hyd yn fe. Wedyn ni mewn hela ar dyniau wedyn. Ie. O ie, ar ei sadwn ar ei gwylai. Ie. Achos dwi'n gweld, mae wedi mynd ar ei oes, mae pawb ar frys i orffen bob beth, a mae'n job mynd ar ôl cwn hela, ydy? Ond mae'n bwysig bod bobl yn mynd, achos mae... Odi, i gadw'r niferoedd lawr. Odi, mae rhaid cadw'r niferoedd lawr. Wel, mae'n dal i ferniadu ar y funud, mae'n dipyn o waith, mae'n 6 o eist, felly gwn i weld be fydd y beirniad wedi benderfynu nes ymlaen. Wel, dyn ni'n dal yma yn yr adran gwn, a'r gystadleuaeth sy'n ymlaen ar y funud, ydy'r gystadleuaeth i'r eist ifenc Cymraeg. Hugh Williams yn cadw'r cwmni fi, mae yna safon uchel yma, Hugh. Oes, mae fan hyn, o'r clasu'n ma, safon uchel yma. Mae'n geist da iawn yma. A mae wedi cael golwg fanwl, maen nhw wedi cerdded rownd a mae o ar fi'n tynnu un neu ddwy neu 2 allan. Odi, a fe dwy. Tywi gothi to, i gyda ail yna, Iarfon yn tywi fan hyn. Tywi gothi yn eich bod clas eto. Tywi cothi. Tywi yn gothi a gyda ail fyna nawr. Reit. A Iarfon yn tywi fan hyn yn rydyn. Fel am nhw'n sefyll, ond ddim yn canlyniad eto. Na di. Gwn i weld. Mae tywi cothi, mae'n cael diwrnod arbennig yn hyn. Mae'n cael diwrnod da iawn yma. Wedyn. Tair o eist bendigedig yn does, a maen nhw'n sefyll yn... Mae'n osgeiddig o gwn sydd yn... Dwi'n gwybod beth yw'r gair Cymraeg am sgryffu. Ond maen nhw, fel am nhw fod, maen nhw fel am reswm. Maen nhw yn y gwn yna. Diolch ar hwnna, maen nhw osgeiddig iawn o. A dyma ni. Y wobr gyntaf, pwy ddechrau chi ar y pac yma, yw? Iarfon yn tywi. Iarfon yn tywi, felly. Yn cipio'r wobr. A newid yn y drefn, a tywyn a golchi yn ail tro yma. Ie, yn ail tro yma, ie.